Шалинский районехь, Жимачу АтагӀа ООО «Агроресурсехь» йолийна уборка ю, рапс ю хьокъу шега. Паччахьо сельское хозяйство направлени бӀаьрг хьажбар бахьана долуш результат вайн гуш а ю. Глава района кхарна оьшуш ю, накъосталла деш ду. ДӀайийна кху шура уборка еш 9070 гектаров зерновоз ю вай. Кху шура цхьа Делан къинхетам хилла, догӀанаш хилар бахьана долуш, урожай хаза дика кхиъна, ялтеш дика кхиъна. Уборка дӀайолаелла меттехь хаза гуш ю, дика хьайогӀуш ю. Латта лелочара дика леладар бахьана долуш, удобренеш тасарца, дика семенаш дӀадерца, шен хен дӀаерца. Хьайоьдуш уборка ю, тӀаьхьара йоьдуш пахота ю, цунна тӀаьхьа уже йоьдуш дискование ю. То есть это комплексная работа. Урожайность составляет за 20 центнеров с гектара. Для рапса средний показатель ю, вай яц, вай паччахь юьхьӀаьржа схьахӀоттош, кхидӀа белхаш бан тӀелаьцна ду, белхаш бийр болуш ду, Дала мукъ лахь.